Anai pơdih ƀiă dai. Hă? Ĕp lăn, ĕp lăn hiam. Lagi dua dun tlôn anai anai. Nik, nik lĕ. Nik lĕ. Ƀu arăng kơ. Bai nik, bai nik. Anai pơdih ƀiă dai. Hai em ăn gì? Ăn quả cóc rừng. Ăn quả cóc rừng. Còn ông này làm gì? Ông này bị câm không nói gì.